Pak. Wah. Ado jalan cor kalua dah. Ado jalan cor. Nanti urang lalu, urang ado lalu, eh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berburu di Karambia Sabatang, Nagari Semawang, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Ado jalan cor ka bawah. Duo bangka ni. Wih, ni nah bawah ni. Dak kawa kajaran. Hei! Jan, jan cakak, jan cakak. Weh. Weh, ni ndak kijang ni, neh. Iyo, kijang. Hah? Ndak. Oh ya, bawah. Sing resto tu. Tu ah. Wah. Ni siko ado malinteh nampak di situ. Wah, tepak. Ndak dapek anjiang itu dah. Paja mamanjek lagi patah kenek dia. Tu, Bang, eh? Oh, dia tu buat biasa pancik. Bara buah ikua ni? Cik, eh? Kurang mek ni? Duo, tigo, tigo sudah. Ko ado ko jarang buah caliak mah. Yo, kondiak, Bu. Tu kan. Baliak ka bawah, Lek. Ah, mai, Pak, Lek. Kicuah urang rami, sarami tu urang situ. Tobik cari icun jelek video ko mah. Liek tu. Ni mah ya. Tak kamar. Oh, dik, dik. Eh, pantuk eh. Hah, ni kan. Bang, bang, gacor, bang. Oi, Cor. Cor, cor, cor. Mati kan dia. Pegang kan dia. Ah, mati, Ray. Dia mati kan dia, Ray. Wah. Bawa kaki urang, ah. Tu lah. Ha. Kakinyo bawa urang. Dia mati ke dah? Ya. Lah, gaek emang.